Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Si tienes una tos seca con picazón en la garganta sin una causa aparente y si junto con eso estás tomando un antihipertensivo, checa en la cajita o en el inserto que no sea uno de los que inhiben la enzima convertidora de angiotensina. No te doy el nombre comercial, pero lo importante es la sal. Y si estás tomando una de esas, es una probable causa de tos con esas características. Habla con tu médico de cabecera, vean la opción de suspenderla o cambiarla más bien por unos días y generalmente entre 3 y 6 días suele disminuir considerablemente la tos y al mes desaparecer por completo. Así que si ya se descartaron otras causas de tos seca con picazón en la garganta y esta no cede y estás tomando un producto de estos, chécalo, habla con tu médico de cabecera, haz ese cambio o si el médico lo considera conveniente, suspenderlo por unos días y ver cómo se modifica esa tos. Y si la tos cede, probablemente necesites un cambio de antihipertensivo. Que tengas un lindo día.